Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boináin? Acá gorómor onorá fottí ezzon gom asó. Alhámdulillah, muiyó gom asóm onorár dua borhote. Hás gorí aijjar tarík óilde 26 tarík Julai 2025. Aijjar din óilde cónibar. Aijja onorár mintú kessú update, guruttofúnno, important news loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorómor onorá fottí ezzone aijjar hóbor bua cúruttu lóti fúranti foijjónto saiban. Ar saiyóre hóbor ibáre share mari di fottí eggúa Ruáingga zati bái boináinore saibólla ar fúnibolla cúzuk gorí diban. Hás gorí foóila añára saiyúm de, yar age 21 tarík Julai 2025or mazé zibá niki Bangladecór mazé hádesa óiye, yáni aircraft ekkán zennán niki borbad giyói, foriyóre báñgi giyói, híyanor mazé hodún manúic moijjé hoódde ar hodún gáil óiye hoódde, hénnan añára dase boóut báinde esposto báfe nozaní. Kintu aijja ekkán news neilé de Bangladecór hókumotor torfóttu de ar dase Nine News buli uggúa midiyattú neilaiyé de, zibá niki 21 tarík Julai 2025or mazé ze filingán niki, ze bimangán niki Bangladecór mazé báñgiyóre luksán ói giyói, accident óiye, híyanor mazé hom fokkó dase 19 zon foijjónto manúic moijjé buli uggúa pilot accíl de híba só. Híyar fore 100or uore manúic ókkol injure óiye buli hoiyóre zibá niki Bangladecór Nine Media asé, híbar mazé likké de hénnan zana giyé. Híyar fore European Union Security Academy buli ekkán zennán niki university college asé, híyanor mazé Cainar dase becá becí fuain ókkol dase zibá niki intelligence course asé, híbare complete gorí faijjé buli hoiyóre Cinar ziín niki media ókkol asé, hítarattú de ar Cinar hókumottú becá becí kúci ókkol zahér goijjé, zará niki intelligence course ore ki goijjé, complete goijjé, hítaralla buli hoiyóre Cinar hókumottú becá becí cúkuriya ókkol goijjé de hénnan dahá giyé. Híyar fore zennán niki Mundu Daily News media asé, MND News ottú lekédde 25 tarík 7 mac 2025or hóbor eriya, Arkanottú dase Ruáingga ókkol dase 20 zon hañsá-hañsí dase neeliyóre dase zargói. Hoçé zargói hoói sailé Mogór zulumor bordac gorí nofarí, Mog bagir zulumor bordac gorí nofarí, zennán niki Bangladecór céc mathí hoó, yáni zendilla hoó, híyanor híkka bóle ekkán bot loiyóre zargói de héçe doriyar fúañr mazé dase becá becí hóraf situation or mazé asé buli hoiyóre dase lekálekhí gorédde hénnan dahá giyé. Aró fúañti fúañti lekédde, ar céc mathí hoó híkka de héçe uggúa dhiyar mazé zaiyóre foóñsor goi, héen hoiyé. Ar fúañti fúañti aró moto lekédde, zennán niki bot asé hénnan loiyóre, ar dase zibá dhiya asé, dhiyar dase uttor dhákor doriyar hañsar mazé 9 baze binna time, sorry, binna time 11 baze ottór mazé zaiyóre foóñsor goi buli hoiyóre Teknafor upozilar zibá niki nar bahíni, esoba no bahínir RIC UNO zibá niki Cék Ehésan Uddin hoóde íba dase TBD thanar mazé dase hoiyé buli hoiyóre lekédde, yíano lot fa giyé. Aró fúañti fúañti lekédde, zendún niki 20 zon hañsá-hañsí Ruáingga ókkol Mog bagir zulumoré bordac gorí nofarí Bangladecór uzu ruwana diyégoi, hítara dase Bangladecór zendún niki céc mathí asé, céc mathíngor dháke zibá niki dhiya asé, dhiyar mazé zaiyóre foóñsor goi, ar dase hítara zendún niki doriyar mazé bácedde Ruáingga ókkol asé, hítara becá becí hóraf situation or mazé asé héen hoiyé. Ar baade, híyar baade tar foddin 26 tarík, yáni aijja dase ki goijjé, Bangladecór zendún niki bot hénnan dase céc mathíngor uttor dhákottú, dhiyar uttor dhákottú aiyóre binna time 11 baze foóñsor goi buli hoiyóre Teknafor upozila zibá niki no bahínir RIC zibá niki Cék Ehésan Uddin asé, híbaye TBD, yáni Teknaf Bangladec Tadhong thanar mazé hoiyé buli hoiyóre lekálekhí gorédde hénnan zana giyé. Híyar fore arekbar lekédde, arekkán lekédde, 26 tarík Julai 2025, yáni aijja eriya, aijja cónibar, Julai 2025 or mazé zennán niki Borma asé, Bormar mazé zennán niki Moin state asé, yáni Moin Pin mazé uggwá boro dóronor tuán isippiya, tuán dhoilla gorí zórotte boiyar bohónor zoriya de asé, becá beci manúic ókkol de asé, ki óigiyoi, mis óigiyoi, ar 100-or uore foijjonto gór ókkol demes óigiyoi buli hoiyé, aró de asé uggwá maiyafua de asé, burá maiyafua injuri óiye buli hoiyé de asé, ziyán niki Myanmar Mizzima news or mazé likké de héttu zana giyé. Arekkán news óilde zennán niki Thailand asé, Thailand óde Kambodiyar nezor mazé zibá niki maramari soler, ehón lorai soler, híyar mazé Thailand óde Kambodiyar nezor mazé bóle beci zobordos continue bóle aijjó lorai ókkol ki asé, jari asé, aijjó solat asé. Héçe de asé, zennán niki Thailand hoó dec híyanottú de asé 15 zon foijjonto Thailand or decór torfót dhákottú, yáni Thailand or dec zennán asé, Thailand ottú hodom moijjé hoilé 15 zon foijjonto manúic ókkol bóle mori giyói Thailand or decitta. Ar bóle Thailand or decitta bóle 1 lakor uore foijjonto gór bari sáriyoré de asé, kiyór mazé loraittu basibólla, ar de asé lorair zulumottú basibólla, oinno mikká zaha, oinno mikká zaiyóre sára luwa foijjé héen hoiyóre de asé, Thailand or zibá niki hotá hoiyá zimmadar asé, military spokesperson héttu de asé, híbe hoiyé buli hoiyé de asé, RFA media mazé leké de ennán zana giyé. Híyar fore ehón zaiyóre Indonesia. Indonesia mazé France or president foóñiccé goi. France or president foóñsiyóre Indonesiar hókumot loi ar oinno oinno bibinno decór hókumot ókkol loi, prime minister ókkol loi, president ókkol loi zibá niki meeting goijjé, híbar mazé uggwá decision loiyé hone, zibá niki France or president asé íte. Íte decision loiyé de, zibá recognize goijjé zibá niki Palestine state or mazé zin niki manúic ókkol asé, hítara loi de asé, oinno decitta ókkol loi de asé, ek dhilla goríbo héen hoiyóre hotá hoiyé. Híyanor mazé zendilla niki Indonesian manúic ókkol asé, ítara de asé, yíanoré no mani, añára de asé, yían honó halotor mazé ói no fare buli hoiyóre, becá beci manúic ókkol dola ói héndilla, Indonesiar manúic héndilla, baár decór oinno decitta manúic héndilla, Palestine or manúic, dhoilla bodhoilla decór manúic ókkole dola óiyore, zibá niki France or president or muúntu de asé, becá beci andolon, sendar fa héndilla misil ókkol héndilla de asé, protest ókkol goijjé de ennán zana giyé. Aró fúañti fúañti zendilla niki France or president asé, híte ze hotágun hoiyé ar zin niki íbaye decision loiyé, ennún de asé golti, ín de asé añára honó halotor mazé no mani, ín de asé Palestine or manúic loiyóre oinno decór manúic loi ek dhilla ói no fare, tará óilde mozlum, taráre de asé tuáñra hóraf banaibálla soódde héen hoiyóre de asé, becá beci andolon ókkol goijjé de ennán de asé social media r duara zana giyé. Indonesiar embassy room or muúntu zaiyóre ítara becá beci ki ókkol goijjé, andolon ókkol goijjé. Yar fore 26 tarík Julai 2025 eriya, mani yáni aijja cónibar din eriya, Kayapin eri de, Kayapin er zendilla niki Demusu cóor asé eriya, híyanor uzu bóle military ókkol zaiyóre, bara military ókkol becá beci bóle boro boro dhoó cúço átiyar ókkol maijjé buli hoiyóre héen hoi sar eriya media mazé leké de. Ar fúañti fúañti bóle ottú de asé jet loiyóre becá beci ki ókkol maijjé, bom ókkol maijjé, héndilla tukkawan ókkol, drone ókkol maijjé, ar de asé hítara becá beci fara ókkol maijjé buli hoiyóre military ye becá beci cókti tagot laiyóre, ek dhákottú de asé jet loi maijjé, ar ek dhákottú de asé boro boro átiyar ókkol maijjé, weapon ókkol gariyóre héndilla héndilla maronor zoriya, zendilla niki Kayapin er de, Kayapin er Demusu cóoror atrafar de asé fara ókkol asé, héttu de asé 50-cánor uore farattú de asé manúic ókkol neeliyóre de asé oinno mikká lori zaa foijjé, oinno mikká sára lobólla zaa foijjé, héen hoiyóre de asé dhoilla bodhoilla media ókkolor mazé leké diyó zaházar. Yar fore aró leké de, zendilla niki ehón military ókkol asé, ítara de asé gura, bura, dhoóñr, cúço, maiyafuain, morotfuain, kessú de asé ítara no maner. Ítara de asé zaré zeddúrot lot faiyé héddúrot mara cúru gorér, ar zeddúrot faiyé héddúror mazé air strike ókkol gorér, ar de asé ottú de asé jet loi ziyán marer, yían mazé ki pablik ki dase háñtiyar dóijje de parti ar ki ítarar tholore parti ar kessú ítara nosár, ítara dase zare zeddúrot lofaiye héddúrot marer, héçe pablik moronne nosár, héndilla asé oinno kessú luksán onne nosár, buró manúic moronne nosár, héndilla ziín niki Petu kakure thaimor dhokkól ziín asé, ziín niki PDF ókkol asé, hítara moronne nosár, militeri moronne nosár, tará zeddúrot fare héddúror mazé boro dóronor guccá ókkol loiyóre hítara hámela ókkol gorér buli hoiyóre, zibá niki KNU-r dúriya Wongiri cóp asé, híba dase RFA-r midiyare intarviu diyé de héttu zana giyé. Aró fúañti fúañti lekédde Mandalay mazé zibá niki 24 tarík Julai 2025 mazé militeri kaunsil loiyóre dase PDF loi hámela óiye, híbar mazé PDF e dase becá beci súre samana ókkol dase militeri kaunsilottú hásil gorí faijje, ar dase militeri ókkol becá beci luksan óiye de yíanolla buli hoiyóre, ar Bormar militeri iíne bordac gorí nofariyóre aijja Kin Pinir de Kaya Pinir de niki Dimusu cóor asé, héçe Dimusu cóor uzu aiyóre héndilla dase becá beci fara ókkolore luksan gorí diyóre, maincóre zéçe ókkol mariyóre luksan ókkol gorí di félaidde buli hoiyóre, zibá dúriya Wongiri cóp asé, híbaye KNU-r dúriya Wongiri cópe hoiyé de ettú zana giyé. Mor báiyain, aijjar hóbor bólle eddúr, añárar hóbor sóiya fúnaiya, like, comment, share goróya, onorá beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Onorá zodi endilla interesting update hóbor ókkol zodi faito mone hoilé, onorá zodi añárar YouTube channel mazé notun ói tákile YouTube channel bore subscribe gorí rakíban, dhákor bell icon button bore sibiyóre on gorí rakíban. Endilla hóbor tulibar fúañr hoilé onorár hañsé notification foóñsaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.